Muy buenas, sean todas y todos bienvenidos a este canal de Reparando un Poco. Vamos a presentarte en esta oportunidad una licuadora de la marca Osterizer. ¿Ok? El cliente me dice que tiene un detalle de que cuando ella prende la licuadora, este pin se le sale. ¿Ok? Tiene que estar colocándoselo y al parecer, a mi parecer, parece que está girando como no debe de ser, pues. Ok, entonces vamos a probarlo y vamos a ver qué está presentando. Sin más que decir, comenzamos. Ok amigos, ya tenemos aquí, vamos a colocarle un pedazo de cinta adhesiva, ok, para ver el sentido de giro de esta licuadora. Ok, vamos a ver, vamos a acercarnos un poquito más para ver vamos a enchufarla, el posicionamiento o cómo está funcionando esta licuadora. ¿Ok? Vamos a prenderla. No sé si podrán ver allí, está girando al sentido horario. Es como cuando la aguja del reloj está funcionando, pues. Y ella no debería funcionar de esa forma. Estas licuadoras funcionan al sentido antihorario. ¿Ok? Cuando ella prende, ella automáticamente te ajusta el pin o el cuadrante, y no permite que se salga. Por eso la rosca es una rosca tipo normal. ¿Ok? Y el motor debería girar al sentido antihorario. ¿Ok? Vamos a destaparla y vamos a decirle cuál es el problemita que presenta esta licuadora. ¿Okay? Recuerden a nuestros amigos que están viendo este video, les invito a que se suscriban. ¿Okay? Aquí en la caja de la cajita de suscripción, que le den a la campanita, ¿okay? Para que reciban las notificaciones de cuando subamos un nuevo video. ¿Okay? Les invito pues que se suscriban y que le den me gusta. ¿Okay? Y así me estarán ayudando a que este video pueda subir a otras personas. ¿Okay? Bueno, y aquí estamos viendo. ¿Okay? Lo que vamos a hacer aquí es cambiar este cablecito que está aquí, que es el que hace que le envía la señal a los carbones, y cambiarlo que está aquí para este lado y que está aquí para este otro lado. ¿Ok? Vamos a cambiarlo. No es necesario quitar el aspa porque lo podemos hacer de esta forma. Bueno, ok amigos, ya le cambiamos la posición de los cables. Ahora lo que nos toca es taparla y verificar si está trabajando como debería. ¿Ok? Recuerden suscribirse. ¿Ok? Recuerden, es muy importante porque esa es la ayuda que yo recibo de parte de ustedes. ¿Ok? Vamos a enchufar. ¿Ok? Y vamos a ver, vamos a encenderla. ¿Ok? Vamos a encenderla y para que ustedes verifiquen allí. ¿Están viendo? Está girando sentido antihorario, y esa es la forma correcta de que deberían funcionar estas licuadoras. ¿Ok? Bueno, sin más que decirles, denle like, suscríbanse, activen la campanita de notificaciones para que puedas recibir este tipo de contenido, y bueno, te puedas suscribir.
Bueno, sin más que decir, Dios te guarde, Dios te bendiga y nos vemos en el próximo video. Acuérdate suscribirte aquí, ¿viste? Chao, bye bye.